Sekretáriu Estadu Floresta rekoñese fallansu iha panfletu ba promosaun ai-kameli ne'ebé tau foto órgaun titulár la tuir ierarkia. Panfletu ne'ebé Sekretáriu Estadu Floresta tau iha Jardín Bebora hodi halo promosaun ba ai-kameli ne'ebé tau fotografia órgaun titulár Estadu no membru governu balun, maibé la tau tuir ierarkia órgaun Estadu nian. Nune'e sosiedade sivíl kritika panfletu refere no konsidera funsionáriu sira iha instituisaun refere la komprende ierarkia iha órgaun Estadu. Hatán ba krítika ne'e, Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandinho Vieira, rekoñese fallansu ne'e, tanba la iha atensaun husi funsionáriu sira, nune'e nia husu deskulpa ba fallansu refere. Kona-ba póster ne'ebé mak taka iha fatin sira ne'ebé mak iha Dili laran, saida maka preokupasaun husi ita-nia sosiedade sivíl, i ha'u apoiu 100%. Ne'e loos, ne'e erru ne'ebé mak hanesan ami-nia funsionáriu rasik komete iha erru ida-ne'e. Tanba kuandu ita halo atu publika póster ruma, órgaun soberanu nasaun nian ne'e tenke ser liu koresaun ruma. Liuhusi superiór ne'ebé mak aas liu, ne'ebé koreksi atau nia haree didi'ak lai, depois foin maka bá monta. Mas ida-ne'e inisiativa ne'ebé maka mai husi ita-nia funsionáriu balu, ne'ebé maka dala ruma la seidauk familiár ou seidauk komprende ierarkia hanesan ne'e, entaun nia bá naran monta de'it iha ne'ebá, i sein konsultasaun ba superiór sira ne'ebé maka aas. Tanba ne'e maka aproveita oportunidade ne'e, hakarak apresia mós ba sosiedade ne'ebé maka fó ninia krítika, fó ninia hanoin mai ami. Ida-ne'e hanoin ida ne'ebé di'ak, hodi nune'e ita bele halo kontrolasaun di'ak liután. I ita-nia funsionáriu rasik mós hala'o servisu ne'e ho di'ak, ho responsabilidade. Tanba buat ki'ikoan sira-ne'e, dala ruma ita dehan ladún saida, mas ninia efeitu ne'e maka'as tebetebes. Tanba ne'e maka ida-ne'e órgaun soberanu boot ne'e ita labele halimar ho hanesan ita bá monta sasán tuir ita-nia hakarak. Ne'e la di'ak. Tanba ne'e maka aproveita oportunidade husu deskulpa i ba komunidade tomak, ba sosiedade sivíl sira ne'ebé maka fó ona hanoin, fó ona be krítika ba, so, i iha tempu tuirmai ita sei hadi'a, hodi nune'e labele sede. Panfletu promosaun refere tau fotografia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, no Sekretáriu Estadu Floresta rasik, maibé la tau tuir ierarkia órgaun Estadu nian. Fotografia ne'ebé tau tuir loloos ierarkia iha órgaun Estadu nian, ezemplu hanesan panfletu Ministériu Saúde ne'ebé mak taka iha Jardín B.J. Habibie. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.